Castelfidardo. Prenant pour Dieu l'argent et pour guide le doute, des antiques vertus abandonnant la route, et foulant à leurs pieds les droits les plus sacrés, quand les peuples, courbés sous le vent de leurs crimes, s'arrêtent, frémissant, au bord des noirs abîmes, et jettent vers le ciel le regard effaré. Alors, pour animer la vertu qui chancelle, de grands cœurs, dévorés de la flamme éternelle, qui donnait aux martyrs les ardeurs de son feu, pour l'honneur et le droit sacrifiant leur vie, montre qu'il est encore, à la terre éblouie, ici-bas des héros, et dans le ciel un Dieu. Dans les sombres forêts de la vieille armorique, au milieu des dolmens du monde druidique, avez-vous vu briller le vieux glaive breton? Avez-vous entendu l'héroïque Vendée, terre par les martyrs tant de fois fécondée, à l'appel de ses fils bondir comme un lion? Triste comme Israël exilé de Solyme, quand Rome a fait entendre une plainte sublime à ces récits navrants dont leur âme s'émeut. Ces enfants décroisés, comme autrefois leur père, allant des Sarrasins braver les cimetières, prennent leur forte épée en criant « Dieu le veut ». La trompette a sonné l'heure de la bataille, au bruit des lourds canons vomissant la mitraille, comme ces paladins que célébrait Tasso. Ils font étinceler leur glaive formidable et, pendant tout un jour, leur ardeur indomptable a fait trembler le sol de Castelfidardo. Enveloppant leurs morts dans un linceul de gloire, ils tombent en léguant leur grand nom à l'histoire, comme tombait Roland au champ de Roncevaux. La victoire, en pleurant, délaisse leur bannière, car la gloire, fidèle à ses âmes guerrières, refuse de la suivre et garde leur tombeau. Pimodan, ô héros digne d'une épopée, homme des temps anciens, dont la puissante épée, pour ceux que l'on opprime a toujours combattu, toi, que Rome païenne eût mis au Capitole, les siècles salueront l'immortelle auréole qui couronne ton front, ô glorieux vaincu. Fille du chevalier, ô vieille et forte race, comme au jour de Bayard, sans reproche et sans peur, tu gardes fièrement le drapeau de l'honneur, sans craindre les clameurs de la foule qui passe. Dans cette sombre nuit qui pèse sur nos têtes, toi seul as trouvé l'éclat des anciens jours, dans les cieux assombrés ton nom brille toujours, aussi grand, aussi pur qu'au temps de tes conquêtes. Tu n'as pas oublié les leçons immortelles que te donnaient les preux au grand jour des combats, ni les saintes vertus qui marchaient sur leurs pas, belles comme la gloire et comme elle éternelle. Non, tu n'as pas appris ces funestes doctrines qui faussent les esprits et flétrissent le cœur, et qui sèment partout le doute et la douleur pour moissonner la mort au milieu des ruines. Qu'il nous soit permis de chanter votre gloire, ô vous, dont les aïeux, en répandant leur sang, pour le nom de la France au bord du Saint-Laurent, ont fait les plus grands jours de notre jeune histoire. Car ce vieux drapeau blanc, aux splendeurs séculaires, qui vit tant de combats et brava tant de feux, a gardé, confondu dans ses plis glorieux, le sang de vos aïeux et celui de nos pères. Ces enfants des Normands et ces fils des Bretons, que la France a laissés aux rives canadiennes, en chantant les grandeurs de leurs luttes anciennes, diront avec orgueil vos exploits et vos noms. Ô XIXe siècle, époque de merveilles, ton génie a créé des forces sans pareilles. Tu prends la foudre au ciel et la tiens dans ta main. Prompte comme l'éclair, la vapeur condensée emporte dans ses bras une foule pressée et détruit pour jamais les longueurs du chemin. La matière, ton Dieu, t'a donné sa puissance, les trésors de son sang et toute sa science. Les éléments vaincus s'inclinent devant toi. Les marins ont sondé la mer et ses abîmes. Sous tes pieds dévorants, les monts n'ont plus de cime. Et, glorieux, tu dis, l'avenir est à moi. Eh bien, dans l'avenir, ce qui fera ta gloire, ce n'est pas ce progrès que l'on a peine à croire, ni tes chemins de fer,
ni leur réseau de feu. Ce sera la légende, immortelle et bénie, de ces cœurs pleins de foi qui donnèrent leur vie pour le droit et pour Dieu. Dans vos asiles solitaires, vous qui priez, vous qui pleurez, offrant l'encens de vos prières à l'ombre des parvis sacrés, consolez-vous. Bientôt le monde, qui vient d'enfanter ses héros, reverra, dans sa nuit profonde, resplendir les divins flambeaux. Foyer de force et de science, ô vieille et sainte papauté, qui brille comme un phare immense de gloire et d'immortalité, malgré les fureurs de la haine, malgré les peuples ameutés, toujours ta majesté sereine domine les flots irrités. Bien souvent les rois en délire, frappant la main qui les bénit, ont voulu briser ton empire, plus solide que le granit. Ils s'écriaient dans leur démence, renversons ce faible vieillard, qui n'a, contre notre puissance, que sa faiblesse pour rempart. Mais, rendus au pied de ce trône, qui brille d'un éclat divin, quand ils eurent sur ta couronne porté leur sacrilège main, ces fiers souverains de la terre, éperdus, s'arrêtèrent là, derrière la chair de pierre. Ils venaient de voir Jéhovah. Et quand le vieux monde en ruine sombrait dans les gouffres ouverts, debout sur les saintes collines, ta voix bénissait l'univers. Et dans cette nuit sans aurore, que feront les soleils mourants, seul tu resteras encore pour fermer les portes du temps.